Dobro večer. Ja bih zamolila za jednu pratnju. Divno svirate. Tražim te. Tišinom duše svoje. Prepoznah vreme. Nedaleko težnju kroz svoj čekanje. Sanjivoj snjenu delu netaknuta želja. Tragom videh druge, potom i sebe. Zaspala je dubinom snom i sad onaj vapaj ustreptalog srca. Znala sam, čekala sam, potom zakopala zadnju nadu ugrijenog sunca. Daljina mi je bliža, gdje se utihne i prećuti. Ni reč, ni glas, ni misao nije ista. Kome ja to pripadam? Ali ovom vremenu suvišna je svaka istina. Još uvijek sam tu sa tišinom u očima, gdje trag duše zvonom prožima i spoji molitvu.